بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد ди гьакъидэ дерсхэм япыдощэжри иужь дыдэу الإمام الطحاوي رحمه الله зи гугъу тхуищӏатэр أهل السنة والجماعة я фӏэщхъуныгъэм я гьакъидэм щыщу Аллахьым и ухыныгъэ القدر теухуара. Ипэкӏэ къызэрыхэдгъэщауэ القدر ым и ӏуэхур щӏыпӏэ зыбжанэ дей къыщиӏэта الإمام الطحاوي رحمه الله. Щӏыпӏэ зыбжанэм дей къыщиӏэтам иджысту القدر ым теухуауэ жиӏэнур, иужь дыдэу мы тхылъым а ӏуэхугъуэм теухуауэ жиӏэнура. Дэнэт дызнэсар нэхъ иужь дыдэу дызэджащ. А? Уэ уэ дыноупщӏ хъунукъым абыкӏэ, ара? Жэнэтыр Аллахьым къигъэщӏа, жыхьэнэмэри къигъэщӏа, адрей къигъэщӏынухэр къимыгъэщӏ ипэ жи. Нтӏэ, ит ауэдэу? Мис абдей къыщыщӏэдзи къеджэ. والجنة والنار مخلوقتان لا تفنيان أبدا ولا تبيدان فإن الله تعالى خلق الجنة والنار قبل الخلق وخلق لهما أهلا فمن شاء منهم إلى الجنة فضلا منه ومن شاء منهم إلى النار عدلا منه Жэнэтри жыхьэнэмэри къагъэщӏащ. Ахэм кӏэух зэикӏ яӏэнукъым икӏи кӏуэдыжынукъым. Аллаху Тэхьэлам цӏыхур къимыгъэщӏ ипэ жэнэтри жыхьэнэмэри къигъэщӏри, дэтхэнэ зыми кӏуэн къыхуигъэщӏыжащ. Жэнэтым кӏуэну зыхуиухахэр зэрыкӏуэнур абы и фӏыгъэкӏэщ, жыхьэнэмэм кӏуэну зыхуиухахэри зэрыкӏуэнур абы и захуагъэкӏэщ. Адэкӏэ, адэкӏэ. وكل يعمل لما قد فرغ له وصائر إلى ما خلق له والخير والشر مقدران على العباد Псори зытелажьэр зэхэгъэкӏауэ щытращ, псори зыхуэкӏуэжынур къызыхуагъэщӏаращ, фӏыри ӏейри цӏыхухэм къыхуаухауэ щытщ. Адэкӏэ. والاستطاعة التي يجب بها الفعل من نحو التوفيق الذي لا يجوز أن يوصف أن يوصف أن يوصف أن يوصف أن يوصف المخلوق به تكون مع الفعل وأما الاستطاعة من جهة الصحة والوسع والتمكن وسلامة الآلات فهي قبل الفعل وبما يتعلق وبها وبها يتعلق الخطاب وهو كما قال تعالى لا يكلف الله نفسا إلا وسعها Лъэкӏыныгъэу лэжьыгъэр къызэрыхъур, зыр къегъэхъулӏэныгъэу цӏыхум и унафэ хэмылъу лэжьыгъэм и гъусэу къыдэхъуращ, адрейр лъэкӏыныгъэу узыншагъэ бгъэдэлъын, зэфӏэкӏ иӏэн, ӏэмал игъуэтын, ӏэпкълъэпкъым и пкъыгъуэхэр къыдэбзын хуэдэхэр, лэжьыгъэм ипэ къихуэ лъэкӏыныгъэхэращ. Дин унафэри зэпыщӏэжар мыращ. Аращ Аллаху Тэхьэлам зи гугъу ищӏыр, Алыхьым цӏыхум къытрилъхьэкъым хузэфӏэкӏым хуэдиз фӏэкӏа. Мис а иужьрей псалъэухара дызэмыджауэ къэкӏуар, къызэджауэ хъуам. Абы ипэ къихуауэ хъуам я гугъу тщӏа ипэ дыдэ жэнэтымрэ жыхьэнэмэмрэ къыхигъэщри аитӏур къагъэщӏауэ, икӏи зэи мыкӏуэдыжыну кӏэухи зэрамыӏэр къыхигъэща. Аль-Къэдэрым и ӏуэхур мыбдежым дей занщӏэу къыщиӏэтри, а жэнэтымрэ жыхьэнэмэмрэ ирипхри, Ат-Тӏэхьауи, а жэнэтри жыхьэнэмэри цӏыхур е жыныр тӏури зэгъусэу къимыгъэщӏ ипэкӏэ къигъэщӏащ, абыхэм исыну икӏи къигъэщӏыжащ. Ахэм и гугъу тщӏа жэнэтри жыхьэнэмэри иджыту зэрыщыӏэр, щӏыщыӏэр, абыхэм ихьэн исын исын жыхуаӏэр нэгъэсауэ щыщыӏэнур къемэт махуэрауэ щыт пэтрэ иджыту къигъэщӏауэ зэрыщытыр. Абы купщӏэшхуэ зэрыхэлъыр, къемэт махуэр къэмысауэ щыту щытми икӏи жэнэтми жыхьэнэмэми куэд пыщӏауэ иджысту щытщ. Абы я къэгъэщӏыныгъэм цӏыхум цӏыхур дунейм ехыжмэ и псэр е жэнэтым е жыхьэнэмэм пыщӏауэ мис ауэдэу зэрыщытыр. Абы а закъуэм къегъэлъагъуэ абы я къэгъэщӏыныгъэм купщӏэ зэрыхэлъыр. Жэнэтми жыхьэнэмэми кӏуэнур Алыхьым къигъэщӏыжащ. Къигъэщӏыжам къригъэкӏыр залмыгъэкӏэ зыгуэр жэнэтым игъакӏуэу е залмыгъэкӏэ зыгуэр жыхьэнэмэм игъэкӏуэну араӏым езыхьэр хуимыту. Атӏэ дэтхэнэ зыри, дэтхэнэ зыми езым къыхихыжауэ илэжьыр ищӏэжу мис ауэдэу илэжьынурэ абыкӏэ жэнэтым кӏуэну, хэт жыхьэнэмэм кӏуэну. Жэнэтыр илэжь къудеймкӏэ цӏыхум къыхуэлэжьыну, жыхьэнэмэр илэжь къудеймкӏэ къыхуэлэжьыну. А? Жэнэтыр щэ? Жэнэтым щхьэкӏи улэжьэн хуей, жыхьэнэмэм щхьэкӏи улэжьэн хуей. Ауэ жэнэтыр цӏыхум къилэжьын щхьэ илэжьа къудейр ирикъум, атӏэ Аллаху Теалэр къыхуэупсэн хуей, къыхуэмыупсу щытмэ, а илэжьар абы хурикъунукъым, уеблэмэ езы алейхи сэлату уэсселам езым и щхьэм теухуауэ ар жеӏэ. Дэтхэнэ зыми ялэжьыр зэфӏэкӏауэ ӏуэху ятхри ягъэтӏылъыжа ар Алыхьым иухауэ щыт ӏуэхугъуэщи, мис а къызыхуагъэщӏам телажьэуращ дэтхэнэ зырикӏи Имам ат-Тахауи. Ари иджысту зэпкърытхыну Алыхьым жиӏэмэ, ипэӏуэкӏэ зэпкърытха залымыгъэ ӏуэхум хэлъуэраӏым, атӏэ Аллаху Теалэм дэтхэнэ зыми илэжьыну, ищӏэнур ищӏэти, ар итха, ар щыӏэщ ауэдэу. ӏейри фӏыри Алыхьым иуха, Алыхьым имыуха зыри къэхъум, ауэ ӏейр Алыхьым етпхым, быщтымэ Аллаху Теалэм ӏуэху гуэр къыщыбгъэдэкӏым дей ӏэмал имыӏэу фӏы гуэрым хуокӏуэж. Иужь дыдэм дей къыхэгъэщар иджыри къэс дызэмыджауэ, дытемыпсэлъыхьауэ, лъэкӏыныгъэ жыхуиӏэра хьэрыпыбзэкӏэ аль-иститаа. Цӏыхум зыгуэр хузэфӏэкӏын, зыгуэр хуэщӏэн жыхуиӏэм, мис абы къикӏыр сыт? Дэнэ нэс цӏыхум зэрыхузэфӏэкӏыр, сыт хуэдиз къару бгъэдэлъыр, хуэдиз зыхуитыр, мис ар зэщхьэщыхауэ тӏэкӏу къыдгурыӏуэн хуей. Ауэ абы ипэ къихуу иджыри зэ нэхъ ипэӏуэкӏи жытӏа ар, иджыри къытедгъэзэжу мы Аллаху Теалэм и ухыныгъэм тӏэкӏу лъабжьэ гуэр хуэщӏын хуей. Аль-Къэдэрым и ӏуэхур ӏуэху джэгукъым. ӏуэху щэхуу щыт, сыт хуэдэ ӏуэху щэхури шынагъуэу тепсэлъыхьыну, хуэдэ ӏуэху щэхуми. Пщтымэ дэ ди щӏэныгъэр абы нэсым, дэ къыдгурыӏуэкъым. Аращи, къэнэжыр къэкӏуам тещӏыхьын хуейуэра. Къэкӏуар сыт? Къурӏэным къыщыкӏуар, суннэм къыщыкӏуар, Къурӏэнымрэ суннэмрэ щӏэныгъэлӏхэм зэрызэпкърахыжар. Абы утекӏыу сыт жыпӏэми ӏэмал имыӏэу угъуэщэну, ущыуэну, щытмэ, уи акъылыр хунэсым. Псом хуэмыдэу мы аль-Къэдэрым и ӏуэхур ӏуэху щэху дыдэхэм, цӏыхум хузэмыгъэзахуэхэм ящыщщи, Аллаху Теалэм бгъэдилъхьэжын хуей. Къэкӏуамэ, къэкӏуа, абы фӏэӏэбыкӏыу, дыфӏэӏэбыкӏыу зыри щӏыжытын щыӏэкъым. Къэмыкӏуамэ, зыдущэхун хуейуэра, зыри жытын хуэмейуэра. Сахьабэ лъапӏэхэр, Пейгъэмбар лъапӏэм алейхи сэлату уэсселам и гъуса, ахэр мис ауэдэу аль-Къэдэр ӏуэхум тепсэлъыхьу зэхэсу зэ къахыхьэщ алейхи сэлату уэсселамри, жаӏэр щызэхихым егъэлеяуэ къэгубжьауэ щыта, игу иримыхьу абы зэрытепсэлъыхьхэр. Уеблэмэ и нэкӏур плъыжьыбзэ хъуат, алейхи сэлату уэсселам. Къызыхихатэр мис ауэдэу Къурӏэным, суннэм темыщӏыхьауэ, Езыхэм зыгуэр зэрагъэзахуэу зэрызэхэсра, дауикӏи. Ауэ ар дерс яхуэхъущ абыжми, абы иужькӏэ абы тепсэлъыхьыжаӏым, тепсэлъыхьхэми лъабжьэ иӏэу Къурӏэным къыхэхауэ, суннэм щызэпкърыха, зэрызэпкърыхам хуэдэу, абы тращӏыхьу екӏуэкӏа. Иджы мис а цӏыху лъапӏэхэм, а щӏэныгъэ зыбгъэдэлъахэм къытхуагъэнара дэрикӏи щапхъэу диӏэн хуейр мыбы теухуауэ. Мис абы текӏыу, мис ар къагурымыӏуэу е зыгурамыгъаӏуэу нэгъуэщӏ зыгуэр къыхэзылъхьахэра нобэр къыздэсым псалъэмакъ къызэрыкӏри цӏыхухэр зытезымыгъахуэри. Къинэмыщӏауэ, мы аль-Къэдрым теухуауэ псалъэмакъ къыщӏэхъур сыт, цӏыхухэр щӏызэтемыхуэр сыт жыпӏэу щытмэ, цӏыхухэм Аллаху Тэхьэлам ищӏэр къагурыӏуэн хуэдэу, ищӏэр зыгуэрым хуахьыфын хуэдэу я щӏэныгъэр абы нэсым. Зыгуэр Аллаху Тэхьэлам мы дунейм къыщегъэхъу, щещӏэ. Гузэвэгъуэ гуэр къохъу е гуфӏэгъуэ гуэр къохъу. Ар зыхуэхьыпхъэ дыдэр хэт зыщӏэр? Зыми ищӏэр. Зыгуэр къыдгуроӏуэ, нэхъыбэр къыдгуроӏуэ. Абы ипкъ иткӏэ цӏыхухэр абы хэпсэлъыхьын щӏадзэри, щымыщ, щымыщ куэд халъхьэ, щымыщ куэд халъхьэ, нэгъуэщӏу зэпкърах. Зэпкърахри, а зэпкърыхар лъабжьэ ящӏыж. Ар щӏэныгъэ мэхъу. Абы нэгъуэщӏхэр тращӏыхьурэ, мис ауэдурэ мэгъуащэ, мэунэхъу цӏыхур. Къурӏэн лъапӏэм Мусэрэ Аль-Хъидррэ ятеухуауэ хъыбар гъэщӏэгъуэн итщ Аль-Кахф сурэм. Ара? Абдежым де Мусэ алейхьиссэлам къыгурымыӏуэу, пегъэмбар пэтрэ, ауэдиз щӏэныгъи бгъэдэлъ пэтрэ къыгурымыӏуэу ӏуэху куэд илэжьа Аль-Хъидр. Абы и хъыбарыр фощӏэ, ара? Бегъымбар пэтрэ хузэгъэзэхуаӏым Аллаху Тэхьэлам ӏуэхухэр зэриухри, а ӏуэхум и щӏыбагъым къыдэлъыр икӏи Хъидрым и ӏуэху щӏэкӏэ къызыхихыр Аллаху Тэхьэлам мис мыуэду щӏэ къыжриӏэти, абы тещӏыхьауэ ищӏурат. Мусэ алейхьиссэлам езым еплъыкӏэ къызыхихыр дунеягъэкӏэ ӏуэхур зэрызэхэгъэкӏын хуейм трищӏыхьу арат. Аллаху Тэхьэлам и щӏэныгъэм тримыщӏыхьу. Икӏи арат и пщэ дэлъыр къапщтэу щытмэ, Мусэ алейхьиссэлам, ауэ абдей абы едэӏуэну щыкӏуакӏэ, уэрэ нэхъыбэ щӏэныгъэ зыбгъэдэлъ цӏыху щыӏэщ жаӏэу абы дей щагъэкӏуакӏэ, едэӏуэн хуейуэрат нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏи, ауэ зыхуэӏыгъаӏым, хуэшэчаӏым. Зэрыхуэмышэчам щхьэкӏи Щӏэныгъэр, щӏэныгъэ нэгъэсауэ къратаӏым. Абы теухуауэ, ӏуэхум теухуауэ. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр цӏыхум мис ауэдэу Аллаху Тэхьэлам и ухыныгъэм теухуауэ пэщӏэувэну, зыгуэрхэр абы емызэгъыу жиӏэу щытмэ, щӏэныгъэм, щӏэныгъэм хэкӏыжынура, щӏэныгъэм и берычэтыр къылъымысыну ара. Къинэмыщӏауи, мы Аль-Къэдэрым теухуауэ псалъэмакъ къыщӏэхъур сыт? Цӏыхухэм Мы дунейм езыхэр зэсам тращӏыхь Аллаху Тэхьэлам и ӏуэхущӏафэри. Цӏыхухэр зэсам псалъэм и хьэтыркӏэ мыр захуэщи, Аллаху Тэхьэлам и дей ар захуэу щытын хуей. Мыр къуаншэщи, Аллаху Тэхьэлам ар и дей къуаншэу щыщытын хуей. Мис абы темыхуэу нэгъуэщӏ зыгуэр къэхъуу щыщытмэ, мис ар зыхуахьыныр ямыщӏэу абы псалъэмакъ къокӏ, абы нэгъуэщӏу зэпкърахыну щхьэусыгъуэ ар хуохъу. Зы щапхъэ гъэщӏэгъуэн гуэр къэтхьауэ щыта гъунэгъу къищӏу мы ӏуэхугъуэр. Аллаху Тэхьэлам къэгъэнауэ цӏыхухэм езым я зэхэтыкӏым уахэплъу щытмэ, зым нэхъыбэ ищӏу, адрейм нэхъ мащӏэ ищӏу щытмэ, ӏэмал имыӏэу я зэхуаку зыгуэр къыдохъуэ. Мыр мыуэду хьэ пщӏа, мыр мыуэду хьэ жыпӏа жиӏэу. Ара? Къызыхэкӏыр, къызыхэкӏыр я щӏэныгъэр зытехуэӏым ара. Псалъэм и хьэтыркӏэ адэмрэ бынымрэ къащти, адэм куэд илъэгъуа, адэм нэхъыбэ ещӏэ. Абы ипкъ иткӏэ и быным жреӏэ зыгуэр, мыр щӏэ е умыщӏэ, жерикӏ. Модрейм ар идэӏым. Сыт щӏимыдэр къыгурыӏуэӏыми, сщӏэнукъым, жи, сыт ар щӏэсщӏэн хуейр. Ауэ адэм куэд игъэунэхуа, куэд ещӏэри, зэпкърых лей хуэмейуэ къыжреӏэ, мыр щӏэ, жерикӏи. Аращи, псалъэмакъ я зэхуакум къыдохъуэ зытехуэхэм. Щӏызэтемыхуэр сыт? Я щӏэныгъэр зытехуэӏым ара. Зым ищӏэмрэ адрейм ищӏэмрэ. Нтӏэ, Аллаху Тэхьэламрэ мыдрей цӏыху цӏыкӏу къигъэщӏамрэ я зэхуакум дэлъым девгъэплъ щӏэныгъэм теухуауэ. Мис абы иужькӏэ къыбгурыӏуэну псалъэмакъ ӏуэхум къыщӏикӏыр е цӏыхухэм къащӏыгурымыӏуэрэ. Къинэмыщӏауэ мы Аль-Къэдрэм теухуауэ ӏэджэ псалъэ къагъэсэбэпу хъуа мусطалахь жаӏэ хьэрыпыбзэкӏэ термин. Терминхэми а мусطалахь къэскӏи зы мыхьэнэ гуэр, зым зы мыхьэнэ ирет абы, адрейм нэгъуэщӏ мыхьэнэ ирет. Цӏыхуитӏыр зыбгъэдэтӏысхьэрэ зэпсалъэу щытмэ, уэ жыпӏам къибгъэкӏар сыт жепӏэу щытмэ, мис мыра къизгъэкӏар къыбжиӏэну. Уэ жыпӏам къибгъэкӏар сыт жиӏэмэ, мыдрейми къыжриӏэу щытмэ, мис мыра къизгъэкӏар жиӏэнурэ, итӏанэ зытехуэфыну, зэгъунэгъу хъуфыну. Амырауэ ахэр мис апхуэдэу зэбгъэдэтӏысхьэу зэмыпсэлъэфу щыту щытмэ, тӏуми икӏи а псалъэм теухуауэ, псалъэ закъуэм теухуауэ зэныкъуэкъуу я гъащӏэр яхьыну. Иджы ара къащыщӏар куэдым япэми ауэдэу щыта, иджыстуи ара зэрыщытыр. Иджысту уа яхэплъэ цӏыхуми псалъэ ӏэджи къагъэсэбэп, зыгуэрхэм зыгуэр фӏащу, зыгуэрхэм зыгуэркӏэ еджэу. Иджысту нэхъыбэ дыдэу зыр зым фӏащыж цӏэ гуэр къащти, къэбгъэувыӏэрэ а псалъэ иджысту жыпӏам абы цӏэ фӏэпщам къибгъэкӏар сыт? Мис мыра къизгъэкӏар. Модрей зыфӏэпщам ар хуэфащэ, хуэмыфащэ, ар техуэрэ, темыхуэрэ. Мис ауэдэу зэхэбгъэкӏыну щӏэбдзэу щытмэ, и пӏэ иувэжыну псори. Ауэ мис ар зэхамыгъэкӏыу, псалъэм мис ауэдэу зыр зым кърадзэкӏыурэ псалъэмакъ къохъу, цӏыхухэр зэщохьэж, зозэуэж. Сытми, лъабжьэ гуэр ӏуэхум хуэтщӏын жытӏа щхьэкӏэ, лъабжьэ фызытетыр тӏэкӏу дгъэхъея си гугъэ. Жытӏахэр тӏэкӏу къыдгурыӏуа? Хьэмэрэ нэхъри нэхъ гугъуж тщӏа ӏуэхур?